Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Samuel nonde iba bepasi mwaba na beba na di malangamo e sele biso di longe o insona mwenge dikikimeno ke jebana muna loba ayabe sombi sanemo. Muna loba yabe, muna loba yabe, muna loba yabe wenge sombi sanemo. Muna loba yabe, muna loba yabe, muna loba yabe wenge sombi sanemo. Muna loba yabe, muna loba yabe, muna loba yabe wenge sombi sanemo. Ngedi popete muna loba yabe, muna loba yabe, muna loba yabe wenge sombi sanemo. Amen. Tete masoma mabena waonyola bonbunya bwa ndedi abe ya biso yalango na disikime o Kristo Yesu nyabwindea. Amen. Samuel nilonda iba bepasi mwa bana beba otene tila bena na David a tuba mun mwenge o nyola eduba Yehova ni ponda Yehova asunginomo o mama basingeli bao bese na o mama Saul. Amen. Bona tete na bona yeye. King David a longi moenge o nyola na tete asungimo o mama basingeli bao bese na o mama Saul. Ninkanya pulande okwalana oniolao sungabe di matutele na di bwane musungedi munienge. Osunga bete wa bwane nunu sungi owa munienge. Obeni pe epolo osesa ebolao na timbiselemo masoma. Moto anyongu mene so te beni betemedi ene peneni Kristo ayabeno na jandala ya belao. Asenga nje Simeon akwalino ene pena din di majinda otomba moto ena awele baise momene nga yabe la Yesu ojongelelamo di mawane ya biso nyongi okwalisane Yehova na disomo. Ojemba ebolo endene abodino obwa nyongi otimbiselemo masoma. Kapoka nje sona mwenge dilongino. Jokono mia masu maisukuda sondi mumalangwano muna loba ayabe sombisane mo. Din sombisane la yabe la muna loba liben janda onyola yabe la muna ngika muna ndi na welebe dipita nde tobo tobo musungedi nde ayabe. Jɔŋgɛlɛ lá yáɓɛ lá musungedi langa mɛ́ndɛ́ ó wánea bisɔ́ munyɛŋgɛ mwá ɓáɓena ɓá suŋgá ɓɛ́ ó ɓosó bhwá nú nósungí ɓaɓɔ́ ó Kristo Yesu saŋgɔ. Amen. Masôma má ɓɛ́ na wǎ Yehova lóɓa lá loŋgɛ́ ónyólá ndedí na ndóláŋgɔ njakú á súnyá njiɓa nyéndé ná omín mínyá má jɔŋgɛlɛ lá yáɓɛ lá musungedi wóŋgwanɛ bisɔ́ ó wɛlɛ ó lónda na munyɛŋgɛ mú tɛ́ŋgɛ́ na nyɔ́ŋgíní mapúlɛɛ́ ó ɓola owá masôma tɔ dí ɓɛ́ ndé njíka nyay á ɓetɛ́mɛ́ dí esɛ́lɛ́ ná dí jɔŋgɛlɛ dí lónde bisɔ́ mléma búka tɔ́ njé. Ó diyá lɔ́ŋgɔ́ ndé ná maɓákɛnɔ́ pɔ́n ɓaɓóedi, ɓato ɓá ɓeboa, mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓapapá tɔ ɓamamá ɓá ɓɔ́lɔ́nɛ́ múna. Ó diyá lɔ́ŋgɔ́ ndé ná maɓákɛnɔ́ mbɔ́ ásū tɛ́. Ó diyá lɔ́ŋgɔ́ yé na ekombo ndé na mwembá mɔ́ŋgɔ a ɓéá bisɔ́ ónín póndá jɔŋgɛlɛ. Tetɛ́ ná dí wɛlɛ lónda na munyɛŋgɛ ndé na nyɔ́ŋgí ó ɓola wá masôma ónyólá lambo dí ndɛ́nɛ ó ɓolédinɔ́ bisɔ́. Ó májindanɔ́ ó ɓola ndé dí díyá dí máyɛ́ ɓepumá nátɛna Tata nú Kristo Yesu. Amen.